Видза оланныд, эфирын «Ми тані олам» уджтас. Регыд нин июль 4-ӧд лунӧ воссяс Коми войтырлӧн нӧшта ӧти чукӧртчӧм. И такӧд йитӧдын ми талунъя эфирын сёрнитам делегатъяскӧд, кодъяс сэтчӧ воасны. Тӧдмӧда гӧсьтъяскӧд, кута, наверно, тадзи шуйгасянь веськыд вылӧ мунны. Лютоев Василий Мисаилович. Бур лун. Бур лун. Ті миян локтінныд Емдінысь и сэтчӧс представительстволӧн веськӧдлысь. Да. Коми войтырлӧн представитель. Коми войтырлӧн представитель, исполкомӧн веськӧдлысь. Да. Да. Правильно кӧ шуны. Сэсся Филиппова Татьяна Александровна. Да, ми Ухта карса. Да, бур лун. Ухтинское представительство. Ухтаса представительствоӧн веськӧдлысь. Но и Чистякова Анастасия Сергеевна. Бур лун жӧ. Бур лун. Ті Эжваысь. Да, ме Эжваса культура, коми культура шӧринысь. Представительство менӧ ыстісны татчӧ тіянкӧд сёрнитны тайӧ съезд йылысь. Ті делегатӧн жӧ лоанныд? Ну, обязательно, конечно, кыдз нӧ сэтӧг. Да, да, да. Но вот йӧзыс кӧнкӧ мӧвпалӧны. Вот чукӧртчӧны пӧ кутшӧмкӧ коми войтырса делегатъяс, и мый найӧ вӧчӧны. Эм-ӧ кутшӧмкӧ налӧн полномочияяс, рочӧн кӧ шуны, да. Мый найӧ сэн вӧчӧны, мый найӧ сёрнитӧны. И мый сёрниысь тӧлкыс, да. Уна быдсяма юалӧм эм, но вот та йылысь, наверное, сёрнитам. Ме сідз гӧгӧрвоа, мый лоӧны секцияяс, буракӧ, сэн, да, кыдзкӧ кутшӧмкӧ темаястӧ юклӧма. Лоӧ вит секция: экология, образование, культура и СМИ, демография, здравоохранение и спорт, ну и, и социально-экономическое, да, социально-экономическое. Но, шуам, ставыс, мый миян олӧмын. Да. Эм. Вот, а вай Ухтасянь заводитам. Ну, давайте. Да, медылысса олысьяс. Вот, шуам, ті кутшӧм секцияӧ пыранныд? Ме социально-экономическая и экология. Значит, мыйла. Миян выйым могъяс, ыджыд могъяс, коді должен решать на правительство республики, потому что местный уровень сійӧ оз решит. Сыысь да глобальнӧй, да, ыджыд, ну, ыджыд мог. Сійӧ федеральная программа «Полигоны ТКО». А, вот. Ми ёг йылысь сёрнитам, да? Да. Вот. Сійӧ, конечно, касается экология. И вот ӧнӧдз на ни Сыктывкарын, ни Ухтаын абу бӧрйӧма местасӧ, кытӧн лоӧны полигоныс, мусоросортировочнӧй комплексъясыс. А Ухтаӧ вайӧны сизим районысь лӧпсӧ. Вот сійӧ жӧ колӧ кытчӧкӧ паськӧдны, сортируйтны и так далее. Да, ну, Татьяна Александровна, тіян ведь тоже проектыс абу, ті сӧмын вӧзъянныд, да, кыдзи ми вӧзъям, но ми сійӧн ветлім нин общественный совет при Минприроде. Члены общественного совета миянӧс поддержитісны. Вот, и ӧні мыйкӧ Минприрода сетӧма задание, мед Ухтаын видзӧдласны сійӧ местасӧ, кыдз мый подходитӧ, сэтӧн определитӧма нин став, ну, координатъясыс и ставыс. Вот, может быть, вешъяс. Вӧрзяс. Да, да, вӧрзяс местаыс. Но гӧгӧрвоана, ме чайта, вот ёг чукӧртӧмыс, сійӧ, кыдз шуасны, ыджыд, ыджыд проблема. Ыджыд, сійӧ федеральнӧй программа, сійӧ жӧ колӧ. Тіян ёгсӧ кытчӧ нуӧны, забыль, Емдінысь? Миян эм полигон, но сэні нин тоже тырӧма, наверно, ставыс. Но миян ёнджыкасӧ Айкинаын ва понда, канализация понда миян Айкина сиктын ёнджыкасӧ могъяс лыбӧдам. Сійӧ нин 40 во сайын коммуналка, да, коммунальный, да, стрӧитӧмаӧсь. Но если там экологиясӧ босьтны. И ӧні ёна стрӧитчӧны индивидуальнӧй керкаяс стрӧитӧны йӧзыс, и уна микрорайонын канализацияыс абу. Кӧть и ӧні нюжӧдӧны миян канализациясӧ, но кӧні сійӧ перерабатывать, сійӧ нин зэв важ, и, наверно, колӧ сэн тоже, ну, Сійӧ ті вӧзйыны жӧ кутанныд? Но сійӧ уджалӧны, сійӧ абу сэтшӧм ыджыд проблемаыс. Ага. Кузя уджалӧны, но. Гӧгӧрвоана. Да. А вот, да, да, да. Татшӧм проблемаыс, ме думайта, быд районын выйым. Мыйла, потому что кытӧнкӧ водоснабжение, кытӧнкӧ канализация, кытӧнкӧ теплоснабжение, кытӧнкӧ, а сійӧ жӧ ставыс, мед йӧзыслы бура вӧлі овнысӧ. И вот ӧні уже национальнӧй цельсӧ определитіс президентыс, и сэтӧн выйым комфортное жильё. И вот сійӧ ставыс долженӧсь мыйкӧ и сьӧмыс, сійӧ программаыс. Но ме гӧгӧрвоа, мый да, колӧ, да, важсӧ дзоньтавны и выльсӧ вӧчны. Пырӧдчыны сэтчӧ колӧ. Коми войтырисполком вот инициируйтіс нуӧдны конференция «Чистӧй да сӧстӧм Республика Коми». Ёна готовитчылім, но кык во сайын на мыйлакӧ эз артмы, та проблема зэв ыджыд, и ме думайта, мый та съезд вылас лоӧ тоже босьтӧма, но медым отдельнӧ тайӧ юалӧмъяссӧ лыбӧдны. Тайӧ мыйкӧ юалӧмъяс быд, действительно, быд карын, быд посёлокын. Зэв дойдана. Став республика пасьта. Ну да, вот кӧсъя Анастасия Сергеевна миян содтыны. Да, кӧсъя нин висьтавны. Да, да, да. Вот. Миян, содтам эта тема дінас экология, тшӧтш ме выступайта экологическӧй темаӧн. Это медым сійӧ, мый позьӧ миянлы мӧдысь переработайтны, мый ми вермим мӧдысь сійӧс, ёксӧ, да, вермим мӧдысь используйтны, да. Сійӧ жӧ миян Эжваын сы ыжда кар, сы ыжда район. И ӧти абу места, кытчӧ ми вермим бы быд хозяйство вайны ассьыным сійӧ жӧ пластиксӧ, сійӧ жӧ мусорсӧ. Ме вот примерӧн верма петкӧдлыны, это экоцентр на Чкалова. Сэтчӧ ме ачым, менам семья уже нин куим или нёль во топыда отдельнӧ собирайтам фракцияясӧ, кодӧс позьӧ сдайтны и мӧдысь используйтны. Миянлы сійӧ колӧ Эжва районын сэтшӧм жӧ пункт, экопункт. Вот сійӧс ми кутам вӧзйыны тайӧ съезд вылас. Тайӧ полигонъяс йылысь, но, отдельнӧй тема, та зэв ыджыд тема, сійӧ тшӧтш миян жӧ кӧсйӧны дзик ва бердса болотоясын век вӧчны. Вот, но кутам сёрнитны. Вот. Но ті асьныд, ме тӧда, гортаныд, юкланныд ёксӧ, да? Да. Нинӧм сьӧкыдыс абу. Сразу висьтала, нинӧм сьӧкыдыс абу. Сӧмын колӧ содтӧд ведра. Оз, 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 оз. Но ӧти ведра ставсӧ ӧтлаын чукӧрта, ме вот кыдзи вӧча, ӧти ведра ставсӧ чукӧрта, сэсся мешӧкӧ балкон вылын чукӧрта, сійӧ ставыс, некутшӧм дук абу, сэтӧн ставыс мыськӧма, сэтӧн ставыс уже косьтӧма. И сійӧс ӧтчыд тӧлысьнас ме нуа Чкалова вылын. Ті думыштлӧй, Чкалова вылын нёльысь, ой, кӧкъямысысь тӧлысьнас найӧ воссьылӧны, то есть суббота, воскресенье найӧ уджалӧны. И кӧкъямысысь воссьӧм бӧрын найӧ сдайтӧны 10 тоннадз мусорсӧ. Сійӧс мый позьӧ мӧдысь не нуны полигонъяс вылӧ, а сійӧс жӧ позьӧ используйтны. Да. И медым миянлы аслыным республикаын не ыждӧдны сійӧ полигонъяссӧ, мыйла не организуйтны. Но босьтам сійӧ жӧ советскӧй время, миян жӧ вӧлі бутылкаястӧ вӧлі, банкаястӧ ставсӧ сдайтам, стеклӧтӧ, макулатуратӧ вӧлі сдайтам. И вот мӧд пункт, кодӧс ми обязательно тоже висьталам тайӧ съезд вылын, медым дзоля челядьсянь, яслисянь, школаяссянь, мед вӧлі сійӧ уже нуӧдӧма темасӧ администрациякӧд, дошкольнӧй организация, школаяс, мед вӧлі тоже чукӧртӧны раздельнӧй сбор. Акцияяс устанавливайтӧны. Вот. Экологическое образование, гашкӧ. Обязательно, сытӧг некыдзи. Сытӧг некыдзи. А деревняад миян пӧстӧджык, миян пищевӧй отдельно, миян сэки эмӧсь кӧні. Мый позьӧ сотны. Да, мый позьӧ сотны пывсянын, да, бумага, сэні тетрапакъяс. А лучше бумагасӧ тоже сдайтны, мыйла нӧ не сдайтны. Сійӧ жӧ позьӧ вӧчны, сійӧ жӧ миян TissUgroup вылын вӧчӧны бумажнӧй полотенцеяс. Сійӧ жӧ миян Коми текстиль, да, вӧчӧ, Комитекс. Вӧчӧ сійӧ нетканнӧй материалъяссӧ, кодъяс ме, колӧкӧ, кодъяскӧ тӧдӧны, кодъяскӧ оз тӧдны. Миян ВАЗ автопром Тольяттиын, да, сійӧ используйтӧ сійӧ материалъяссӧ ставсӧ производствоас как раз. А тіян деревняясад быдлаын контейнеръяс сулалӧны? Миян таво зэв бура лӧсьӧдісны контейнер местаяссӧ Ухтаын. Деревняясас абуӧсь джык на сэтшӧмӧсь, но тоже лӧсьӧдчӧны сэтчӧ. А таво вот вӧчисны, но мукӧд, но вот ме кыдз бы кык районын вӧвла, Ухта и Сосногорск, но выйым местаяс, кытӧн зэв на мисьтӧмӧсь места. Контейнеръясыс вроде выльӧсь, а местаяс, кытӧн сійӧ олӧ, киссьӧма. Ага. Вот. Но оз торйӧн чукӧртны, ӧти контейнер. Да, кутшӧм сэні, ӧти контейнер сулалӧ и всё, сиктъясад, мый сэні кодӧмӧ. Но оз нин гуӧ нуны. Да. Миян эськӧ мыйкӧ Ухтаын выйым для пластика. Быд контейнер площадка вылын ӧти контейнер сулалӧ для пластика, да. Но миян тоже выйым Айкинаын, сійӧ тоже магазин дорын ӧтик, тоже предприниматель тоже сувтӧдіс, сэтшӧм будка манера, кытчӧ бутылкаяс да мый да шыблалӧны. Вот сійӧ зэв бур. Да. Мыйла сійӧ вот колӧ именно, мый быд морт оз вермы нуны сійӧ жӧ организацияясас, потому что босьтӧны зэв ыджыд массаӧн. То есть вот, допустим, Коми текстиль босьтӧ, Комитекс босьтӧ 5 тоннасянь. Кыдз тэ ачыд чукӧртан, он вермы. А как раз вот сэтшӧм пунктъясыс, экопунктъяс, вот сійӧ обязательно колӧны. Медым хозяйство, домашнее хозяйство вермис вайны сэтчӧ и сдайтны. Ага. Дальше, водзӧ, ещӧ бур. Если колӧ сьӧмӧн чуть-чуть. Бур. Да. Но ми ӧні коставлам, муртса. Да. Коставлам, миян тані реклама должен петны, и водзӧ на сёрнитам. Реклама. «Ми тані олам» уджтас эфирын, и ми сёрнитам коми чукӧртчӧм вылӧ делегатъяскӧд. Ёг йывсьыс сёрнитыштім, гӧгӧрвоа, татшӧм резюме вӧчам, да, миянлы полигонъяс колӧны, дерт, грамотнӧя вӧчӧм полигонъяс, и пунктъяс, кодъяс вермисны эськӧ босьтны ёгсӧ торъя ёгӧн. Да, шуам, ми чукӧрмис мед ёгыс, кӧнкӧ на местах, кыдз шуасны, да, мед позис вайны 5 тонна, тэ шуан, да? Да. 5 тоннаӧн позис вайны ӧтчыдйӧн. Да, и мед тэ некор, мед тэ пластиксӧ некин ог аддзы. Кытчӧ он мун, мися, о, тані некод нин эз вӧвлы, видзӧдан да и сэні сюрас. Да. Пластикыс оз сісьмы дыр. Да. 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 Вот эм татшӧм проблемаяс. Но экологиясӧ гӧгӧрвоана, мый сійӧ коми йӧзлы торъя, да, сійӧ важнӧй тор. Но а вот сы кындзи экономика, сы кындзи образование, культура, уна тор, вот ещӧ, гашкӧ, мыйкӧ кӧсъян лэптыны, кутшӧмкӧ юалӧм. Быд социальнӧй юкӧнын эм кутшӧмкӧ да проблема. Образование. Коми кыв зэв этша велӧдӧны. Зэв этша школаясын велӧдӧны. Культура тоже асланыс могъяс выйымӧсь. Но ме думайта, мый медся ӧні этша внимание уделяйтӧны спортлы. Сиктъяс. Ті кыдзи ачыд спортсмен, и, да, велӧдінныд. Ме 40 во уджалі спортын. И сійӧ менам, кыдз шуасны, сьӧлӧм висьӧ. Спорт абу, кытчӧ он мун, любӧй деревняын видзӧдан, бабъяс ветлӧдлӧны беддьӧн. Бабъяс. Ну, сійӧ жӧ тоже, талун поводдяыс бур, позьӧ мунны, аски поводдяыс абу, миян ещӧ поводдяыс сэтшӧм, мый ӧкмыс тӧлысь, кыдз шуасны, тӧв, то зэрӧ, то лымъялӧ. Спортзалъяс. Если кӧ, спортзалъяс, да, здравоохранение, эм земскӧй врач, образование, земскӧй учитель, а эм программаяс капремонтъяс, да, вот, мукӧд социальнӧй сфераын. А спортын нинӧмыс абу. Миян республикаын даже спортлӧн музей абу. Ӧти вопрос. Но эм музей Раисы Сметаниной. А, кыдз сэтчӧ, да, сійӧ нин, да, сійӧ, ну, неправильно. Колӧ медым. Но забыль тайӧ идеяыс ме кывлі Шомысова Елена буракӧ. Но ӧні лыбӧдӧны сійӧ темасӧ. Колян съезд вылын ми лыбӧдлім юалӧм, медым автобусъяс сеталісны не сӧмын образование учреждениеяслы, но и миян жӧ выйым спортивнӧй школаяс, кӧні тоже колӧ ветлӧдлыны соревнование вылӧ да мый. Вот, заводитчыліс тайӧ программаыс, вот куим район, но в том числе и Емдін район, получит, но сетлісны автобусъяс. Сейчас сійӧ пусйӧ бара. Эм проблема, мед капитально ремонтируйтны спортивнӧй залъяс. Если кӧ культура, спорт, ой, культура, образование, здравоохранение, мыйкӧ, но ремонтируйтӧны. Но народный бюджет миян, вот миян районын зэв уна лои вӧчӧма, кыдз шуасны. Но сэні сьӧмыс этша. Ми ӧкмыс народный бюджет вот тайӧ куим вонас вӧчим. Но ми гӧгӧрвоим, Михаил. И ещӧ спортзалъяс. Быд районный центрын должен быть спортзал. Ӧні только тайӧ уджыс. Школаяс кындзи. Конечно. Школаясын кындзи. Конечно. А Айкинын районный центрын даже спортзалыс абу. А верстьӧ йӧз. Ну, мукӧдлаын эм, вот, Кулӧмдінын, шуам, вӧчӧма. Но сійӧ абу на сдайтӧма тоже. Сійӧ зэв бур, мый вӧчӧма. Кӧрткерӧсын вӧчӧны, Троицко-Печорскын вӧчӧны. Микунькарын тоже миян лои бур спортивнӧй комплекс. А Айкина райцентрын, кӧні 4 сюрс морт олӧ, спортзалыс абу. Школа, верстьӧ йӧз сӧмын вежавунас ӧтикысь вермӧны волыны рытнас. Всё. Гӧгӧрвоана. Сейчас челядь занимается. Тэ кыдзи, да, спорт кузя висьысь, спорт йылысь сёрнитан, ме юала кӧ, шуам, Анастасия Сергеевналысь, кутас, наверно, культура йылысь. Сідз жӧ висьны и сёрнитны, да? Но. Сы вӧсна мый ті культура шӧринын уджалан. Коми культура шӧринын, да. Но мый миян колӧ ещӧ Эжваын вӧчны. Ме думайта, мый мероприятиеясыд миян, но, эмӧсь уже, ӧні культура, вот, неважӧн жӧ вӧлі миян год культуры. Вот, и ме чайта, мый сэки всё-таки ёна сійӧ культураын лэптісны, и зарплатаяс лэпталісны. Да, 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 нинӧм, лёкыс эм, но бурыс эм жӧ. Кутам шуны. Вот. И ме чайта, мый культураын коми кывйӧн колӧ. Сійӧ жӧ вот, кстати, спортивнӧй мероприятиеяссӧ колӧ нуӧдны коми кыв вылын. Миян вӧлі сэтшӧм мог Эжваса коми культура шӧринын, медым организуйтны спортивнӧй мероприятиеяс, но нуӧдны кутшӧмкӧ коми соревнованиеяс. Вот. Сійӧ жӧ быдлаӧ, сійӧ жӧ, кор ми чайтам, да, сьылӧны, коми сьыланкывъяс мед вӧлі унджыкӧн сьылӧны. То есть мед коми кывсӧ развивайтны не только дошкольнӧй, школа образование, да, быд сфераын мед вӧлі сійӧ пырӧ. Вот кымын тіян процент коми кыв вылас культураас нуӧдсьӧм? Вот миян районын сӧмын 3 процент мероприятиеяс нуӧдсьӧ коми кыв вылын. Сӧмын 3 процент. А комиыс мыйта олӧ? А комиыс, наверно, процентов 30. Да, вот видзӧдлӧй, ми сёрнитам проблемаяс йылысь, кодӧс колӧ, кыдз шуасны, решайтны, рочӧн шуам, да. А эм-ӧ кутшӧмкӧ тіян татшӧм низовӧй инициатива, шуам, эм жӧ вот грантовӧй кутшӧмкӧ система, и быдтор, ті участвуйтан кутшӧмкӧ татшӧм Грантовӧй системаясӧ ми выйым рӧбитӧны, и если оформитӧны бура, то унаӧн получайтӧны грантъяс. И по направлению спорта, и по направлению культуры выйымӧсь ӧні сэтшӧм торъясыс. Просто времяным абу сы йылысь висьтавнысӧ. Но миян тоже, ме гижи куим грант на главы Республики Коми. Ӧтиыс нин олӧмӧ нин пӧртӧма, мӧд пӧртсьӧ, коймӧдӧс бара. Да, но сэні первойыс миллион бердӧ вӧлі шайт, мӧдыс 220 сюрс шайт, ӧні коймӧдыс 700 сюрс шайт. Идея сэтшӧм, медым быд сиктын. Коми кыв жӧ миян сёрнитӧны сӧмын сиктъясын нин, да. И медым йӧзыс кӧть мыйӧнкӧ вермисны занимайтчыны, мед кӧть кодкӧ кольччис на сиктас, том морт, Идея сэтшӧм, мед быд сиктын вӧчны кутшӧмкӧ жыр, кӧні вӧліны кык-куим тренажёр настоящий, профессиональный, кӧні йӧзыс вермисны занимайтчыны. Кыдз сійӧ йитчӧма коми кывкӧд, эг гӧгӧрво. Да. Но кыдзи, сійӧ ставыс сиктъясын мед йӧзыс колӧ. А, мед налӧн вӧлі олӧмыс тыр. Да, мед вӧлі тыр. И мед сэні и верстьӧяс миян жӧ тоже, кыдз шуасны, здоровье аптекаӧд он босьт, а мед тоже, кыдз шуасны, олӧмӧ йӧз занимайтчисны тӧкӧтьӧ спортӧн, не сӧмын ветлылісны, но и ставныд, а тіян эм жӧ татшӧм опытыс? Выйымӧсь, но ме вот кӧсйи бы ӧти проблема висьтавны по образованию, вот заденитім сійӧ вопроссӧ. Вот миян ӧні быд производственнӧй предприятиелы колӧны специалистъяс. Специалистъяс. Специалистъяс, коді кинас кужӧны рӧбитны. То есть сварщики, плотники, крановщики, экскаваторщики. Вот висьтала, миян Ухтаын вӧлі кык ГПТУ, кодъяс как раз став строительнӧй специальностьяссӧ мыйкӧ керисны. А ӧні найӧ сулалӧны. Сэтӧн ӧні велӧдӧны мыйкӧ кадетъясӧс, мед полиция вермисны мунны. Ещӧ кутшӧмкӧ, ну, гуманитарнӧй направление. А рабочий, а рӧбитнысӧ некӧ. Ме содта тоже та дорӧ. Миян Эжвинскӧй районын сійӧ жӧ ЛПК-ыс ӧні нуӧдіс не внегласно или гласно сэтшӧм тор, мый «приведи друга на работу». Сійӧ кывлыны, да. Сійӧ жӧ, значит, мый сійӧ жӧ градообразующее предприятие. И сэн весиг оз тырмы специалистъяс. Да. То есть миянлы колӧ сы вылӧ тоже видзӧдлыны. Сідзкӧ, да, кор ті кутанныд сёрнитны образование кузя, наверное, сійӧ действительно, это я кыдз шуасны, техническое образование, среднеспециальное образование. Позьӧ ме всё-таки содтышта ещӧ. Миян вӧлі Лажанев Олег Амбросьевич, председатель Коми войтыра, воліс Ухтаӧ, и ми сёрнитім ректор университета Агиней Руслан Викторовичкӧд. И проблемаыс кутшӧм. На дорын вот помещениеяс ГПТУ 30 и 33. Но оз сетны сэтчӧ мыйкӧ бюджетнӧй местаяссӧ челядьясыслы. А челядьлы, коді школасӧ помалӧны, налы оз позь рӧбӧта вылас сразу мунны, потому что налӧн 18 арӧсыс абу. Налӧн мыйкӧ сэтӧн обычно опаснӧй удж, кытчӧ только позьӧ 18 ар бӧрын, да. И кытчӧ челядьыслы мунны, раз велӧдчыны техническӧй специальность вылӧ некытӧн, и найӧ мунӧны наркотикӧ, ещӧ кытчӧкӧ, ещӧ кытчӧкӧ, коді, и сэсся и рӧбочӧйясыс оз тырмыны, и некод найӧс оз велӧд. Но тайӧ проблемаыс ме збыльысь тайӧ, но тайӧ став Россияас проблемаыс, кор оз тырмы рабочӧй профессия. Но ещӧ содтышта. 4000 места, 4000-ас унджык, 4700, по-моему, мыйкӧ выйым бюджетнӧй местаяс для среднеспециального вот образования. Но районъясас сетӧны, по-моему, около 700 мест только. Остальнӧй ставыс карас кольӧ. Сыктывкарын. А сэтчӧ жӧ мунӧны велӧдчыны челядьяс, кодлӧн сьӧмныс абу семьяас. А значит, если кӧ Сыктывкарӧ локны, налы кӧнкӧ колӧ овны, колӧ мынтысьны, колӧ мый вылӧкӧ овны. А сэн горт дораныс кӧ бы вӧліны, вот. Унджыкӧн бы вермисны как раз велӧдчыны и получитны специальностьсӧ нужнӧйсӧ. И найӧ колӧны районъясас. А не кытчӧ. То есть миян старайтчӧны укрупняйтны, а на самом деле ми вӧзъям, медым вот районъясын тоже вӧліны сэтшӧм пунктъяс, так скажем. Да, зэв уна ГПТУ-яс пӧдласисны, просто пӧдласисны. Ну, гӧгӧрвоана, мӧд пункт. А сійӧ уровеньыс образования региона, сійӧ абу федеральнӧй. Ме гӧгӧрвоа, просто проблема сійӧ федеральнӧй, да, и специалистъяс, высшее образование сійӧ федеральнӧй бюджет. А вот средней специальность. Ме проблемасӧ шуа. Проблема сійӧ быдлаын татшӧм эм, специалистъяс оз тырмыны, да, и мед, и дерт, а решайтнысӧ колӧ региональнӧй уровень вылын. Конечно. И колӧ восьтавны. Престижсӧ колӧ вӧр рабочей профессии, престиж рабочей профессии. Сійӧ жӧ советскӧй фильмсӧ видзӧдлӧй. Сійӧ жӧ ставсӧ вӧлі монтажники, высотники. Да, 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 да. Да, то Колӧ сійӧс лэптыны престижсӧ. А не юрист и экономист только. А сійӧн на и сэтчӧ на ӧні даже оз ыстыны школаас. Школаас ӧні, школаас престижыс ӧні содас. Сы вӧсна мый сэні ӧні кутісны сы мында мынтыны рабочаяс, бур специалистъяс. Бур сварщик зэв бура получайтӧ. Но сылы, сійӧс колӧ велӧдны. Да, вот, да, вот, вот как раз сійӧ темаяс колӧ. Йӧзыс мед мунӧны, мед велӧдчӧны. Вот колӧ сійӧ система, сійӧ бара лӧсьӧдны миянлы. Сійӧ гӧгӧрвоана. Ме эськӧ нӧшта на уна тор сёрниті. Быд пункт серти, ті тані вот вит пункт серти сёрнитан, да, ми сӧмын кыксӧ сёрнитім, да. Уна тор эськӧ позис. Но та вылӧ эм съезд, съезд вылын ті, дерт, ставӧн, наверно, бура дыр кутан сёрнитны. Учительяс на кутасны сёрнитны. Да, да. Образование кузя. А ӧні мен тшӧктӧны сигӧртны миянлысь сёрнинымӧс. Ме кӧсъя аттьӧавны тіянӧс, мый волінныд «Юрган» студияӧ, сёрнитінныд, сиа тіянлы, медым чукӧртчӧмыс тіян колис бура, и мед тӧлка колис, да, мед, шуам, ставсӧ, мый ті сёрнитанныд, кутшӧмкӧ кужинныд сюркнявны сійӧ. И мед вӧзйӧмыс. Да, да, и вӧлі вӧчӧма. Да, сідз, сідз, сідз. Аттьӧ тіянлы. Нӧшта ӧтчыд телевизор видзӧдысьяслы висьтала, мый талун миян студияын вӧлі Емдінысь Лютоев Василий Мисаилович, Ухтаысь Филиппова Татьяна Александровна да Эжваысь Чистякова Анастасия Сергеевна. Тіянлы ставнымлы аттьӧ, а телевизор видзӧдысьяслы ме шуа став бурсӧ.